Lakha 11 Langpher MAC constituency keparlo Chek Artu Komoi Ronghang arong aningkanvang ason thakthaksi piningkan lethot ta puthot Than Rongker karkli kaphejo mate kethok kejirpo. Karbi Anglong angkangpi ta ilitum aron barim atum pulote Arkoi niphai phuar nilote atok anu ahavar along pusitame Than Rongker karkli pon lapen Than Thili kachepame henlo akenangsotlo. Lasi Karbi Anglong prekjam ahavar along ta kaike choklem chodam kemesen, anparta i-ok kepran kemesen lapen keklem kedam along tekup temang kavedetji aphansi lapuson kethok kejirpon padobom vangbomlo. Lasi Bahuni Adarso mate Chek Artu Komoi Ronghang arong pusitame pining asengkan kemesenji aphan Hemphu Mukrang Pi Rasingjo aphan vo jon 3, Rong Arnam aphan hanve ijon lapen vo jon 6, Phu Kongjuk Anglong aphan vo ang api ijon lapen hanve ijon, Kim Anglong Rap Anglong aphan vo ang alo ijon lapen vo ang api ijon, lapen Tiki Kanghoi Anglong aphan tame vo ang alo ijon lapen vo ang api ijon enpen karkli ponji aphan kachesik kachedang pon padoponlo. Labangso Chek Artu Komoi Ronghang arong along kadokave don 40 do. Lapen pining an ningkan 60 sose Rongker karkli kethok kejir padopon pen nonpu an sitame rengdok rengni lapen ingsamjin pen dolonglo pusi nangthan nangpachinidun. Lapen adunthu Langpher MAC anparta Karbi Anglong Autonomous Council EM akehai Madhuram Lekthe aphan Rongker karkli pon along ahavartin rong asar atum aphan Karbi Anglong Autonomous Council pen masap sapvet sitame kerap kepajirpon apot kachoro pi pajirpon. Lapen kenangsot karkli kaphejo along kurusar atum kedo ahamren lapen rong asar ahem kachingvai kachingsai ahong pharla nangpiponpo lapen nangpivekpo pu Komoi Ronghang arat atum kehang padoponsi kachiningri padoponlo. Volongkom Aji pen Raju Kathar report, KAT News. Te, aningkanvang asonsi pining lethot ta la ningkan 2025 asengkan ningkan kimi nanglutsi nelitum Komoi Ronghang arong mekar do-an pen, methur do-an pen, aklim pen angphar pen, rengdok rengni, kedo thekji, kedam thekji, choklem thekji, chodam thekji aphan aningkanvang chardom chardi asonsi pining lethot ta nelitum Hemphu pen danglok, Hemphu Mukrang Rasingja jakong chohangponsi nelitum rong charchung charchak anam ilitum Than Thili iliphu Sing Kongjuk Long Kongjuk aphan nelitum laso kethok kejir kipi, so kethok kejir kipipon ke lalo, nelitum ningkan kimi vanglo pulote laso keklem me kedam me rong isi kedo kethak avur akrem pen jokvanji aphan nelitum aningkanvang asonthotsi pining ta nelitum athok ajir piponlo. So athok ajir kipi along nelitum rong along pulote aklim do, angphar do, saru do, sarhang do, heme do, jangre do. La aklim angphar pen danglok heme jangre do-an sita nelitum rengdok rengni kedolongji aphan nelitum pining lethot sitame Hemphu Mukrang Rasingja along jakong horang cho-engponsi nelitum rong along nelitum radet rong arnam rup arnam pu do, rong along kedo kethak lam lam kongkai ki kongkai laso pen kejokvanji aphan nelitum rong arnam laso chardomponlo. Lapen nelitum charchung charchak arnam, Than Thili arnam ilitum iphu Kongjuk aphan nelitum athok ajir chipiponsi mo la ningkan kimi nanglut pen ne la ningkan 2025 asengkan nelitum rong isi ente keklem kedam kikhi kekhan tiki inghoi kedo mesen kethak mesen. Ko nelitum dolang Tiki Anglong, Inghoi Anglong, Kim Anglong, Rak Anglong pu. La Tiki Anglong nelitum kechardompon ke lalo, nelitum rong isi lo pulote ilitum Karbi Karbak atum ante kikhi kekhan tiki kanghoi aso. Si nelitum tiki ta doji, inghoi ta doji. Laso tiki kanghoi ante nelitum ta mo ingki ingket tiki sok cho-ilo pulote ingki ingket pen chepajokvanji aphan nelitum chardom chardi pipon. Lapen nelitum rong isi along so keklem kedam aning keme atum ta do, laso alam ta neli than ingtung, aning keme atum ta do, laso aning keme alanglitum isi angthek chelong pen pining ke than aphan ke ne ahin pensi lason piji pu alanglitum aphan ta la pene bi kipi personal bi ke ne ahin pen pu latum aphan sitame nelitum ahin pen alanglitum akai along pa-an sose beha bepar pen danglok alanglitum kikhi kekhanti kikhi kanghoi ta alanglitum aphan pa-an ke pa-ordonji aphan nelitum arnam arni along hirjume hangpilo. Pining pen po. Laso kethok kejir ke nelitum dak chek artu ningkan 1958 nangsengdet pen ke laso kethok kejir abang ke nelitum ington tepinsi so Rongker rong-op abang ke piponlo. Chardom chardi ponlo. Alangli. Ningkan 66 dopo. Nelitum laso kethok kejir kepipon. So pipon pen masi nelitum ta la chek artu avaikang along kedodun ke non ako ke nelitum rengdok rengni si alanglitum aphan chardom chardi ponsi nelitum rengdok rengni dopon longlo. Nelitum ladak nelitum arong amen ke lalo chek artu angkang alongsi dodunlo, chek artu along ke rong nerkep do, rong nerkep pen nelitum arong abang ke lake Komoi Ronghang arong. Lapen don. Phlikep dolo. La Komoi Ronghang arong abang don phlikep. Jo laso keseng ahut ke don 13. Tame non abang ke don phlikep an nanglelo. Tum kethok pon ke pu jakong chohang ponlo, nelitum pithe puthe, pi mukrang pu mukrang, pi rasingya pu rasingya aphan ke nelitum jakong horang chohang pen, jakong horang nangkapapidunji aphan nelitum ta rong isi rup isi ente dak rahi mesenji aphan nelitum pithe puthe, pi mukrang pu mukrang, pi rasingya pu rasingya aphan thokjir ponlo. Ladak pen nelitum rong arnam pu do lake nelitum ke cho inglong pen nangkesun ta laso rong arnam si nelitum kepathe do, masi rong along abang ke nelitum rong arnam pu do, nelitum rong arnam aphan thok ponlo, la rong arnam kethok pon ke nelitum kethan nangkok ke nelitum lam mane pen lam kongkai kedo, ki kongkai kedo, chebhong kedo, chingchek kedo pulote lasi nelitum laphan jongsi nelitum chardom chardilo pulote achi nelitum aphan laso nangkerai abang do, lasi lam lun, lam henok ki henok kepho pulote alangli tha la rong arnam aphan chardompo. Nelitum laso kejok vanji aphan rong arnam aphan chardompo, alanglitum si nelitum aphan lam kongkai ki kongkai sorsa morsa pen ta la rong arnam abang si nangrailo. Hemphu abang ke Hemphu Vojonthom lo, Hemphu Mukrang Rasingja. Vojonthom lo. Dak rong along abang ke nelitum bi ejon pipon, vojon throk. Vojon throk piponlo. Lapen nelitum iphu kongjuk aphan ke vo ang api ejon, aput bi ejon lo. Lapen nelitum Kim Anglong, Rak Anglong, Tiki Anglong, la Kim Anglong, Rak Anglong do. Labang ta nelitum vo ang alo ejon, vo ang api ejon. Lapen Tiki Kanghoi Anglong, kikhi kekhan aphan, labang ke nelitum lata vo ang alo ejon, vo ang api ejon enponlo. Si nelitum chot kalilo, nelitum pini arnam kipupon ke lalo, nelitum non nelote okol la rong isi aphan chot kalilo, ilitum la Karbi arat do-an, aron barim do-an pini charkli chophijo aphan ke nelitum laso ahirjume nelitum hangpiponji. Lapen thelam neli ningje kangtung ilitum EM sir, Sir Madhuram Lekthe, chit ovet sitame Langpher adang sikai sisivet tame laso pachetang thek apot alangliphan ta suri suri nelitum ahin pen hirjume pilo lapen arnam along akai dingpi alangli pa-an sose keklem me kedam me aphan hangpilo. Lapen ethe non nanglitum kevang pen EM sir aphan ethe kechiningri kangtung do nelitum Komoi Ronghang arat pen. Mane nelitum rong pen un-an chebor-ilo. La anung kekim. EM sir aphan kechiningri kangtung ke la nelitum Komoi Ronghang arong arat pen kechiningri kangtung ke ahem la nelitum anung si dolo, laso ahem alangli jat abidi pen council along pen jat aphan van pen la hem abang nangpatangpi te alangliphan nelitum ahin pen suri suri kechoro piji, ansi alangliphan kechiningri kangtung ke lalo. Lapen the dolang arjulong paphri paphra do mane rong asar ahem pharla hong pharla kekim piji pu, laso hong pharla arong tin rongvet aphan kali arong tin ta la rong asar ahem la hong pharla abang nangkimpi te pu la rong asar ahin pen abang si neli choningri do, la rong asar ahem laso hong pharla abang nangkimpi te rong along pulote rong asar ahem si kechingvai kechingsai ilitum Karbi atum ke la rong asar ahem si jat alam sitame chethan chimumji, Rongker pen danglok, Rongker Rong-ok pen danglok, jine kesung keboi sitame rong asar ahem si chingki chethanji. Lasi laso kechingki kechethan ahem alanglitum ahin pen, council ahin pen, la council abitung atum ahin pen sonbak pharla kerap nangpite alanglitum mesenji. Laso si nelitum choningri dolo alanglitum aphan, alang lapen bihekkoi la kenangsot nelitum kechoningri ke alangli ilitum dak local MAC alangli Madhuram Lekthe aphansi ilitum kechinghon akehai Madhuram Lekthe aphansi choningri dunlo, la Hongpharla pen la Rongker ahem abang alangli nangkimpi nangrangpite nelitum Ronghang arong amekar do-an alangliphan hirjume lapen anam arni along lapu-an sose alangli paphrangdun thekji aphan, phrang angsong karludun thekji aphan nelitum anam arni along sitame hirjume ta pini ta hangpi ponji. Ta la nangrap pulote pu-an sose ning arong dopo.